Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti nanga nen leki representi presidenti Chandrika Persat Santokhi, makandra nanga den Granlanti wrokoman bontu Rafak Surplus poti anu skrifi ondro dokumenti di o seti a kren di a moni fu lantiman mu kren nanga den wan di de a srefi leki lantiman. So now ofi ofi a tori disi seti a tai. Teristen e kon, a ten e lon. Dati ede meki a ministeria fu dorosei a fersi taki den o poti den listi nanga den nen fu sma di kan go poti den sten a tapu 25 mei fu a yari di e kon de, fu sma kan go luku efu ala sani fu den skrifi bun na tapu. So yu kan luku efu yu nen, yu adres, a dei san yu e feryari nanga ala den sani dati skrifi leki fa a fiti. Fu di 27 fu september heri grontapu e memre grontapu mun fu toerisme, dan Sranan teki a besroiti fu kari a heri mun disi toerisme mun na ini Sranan. A marki de fu poti ai a tapu a toerisme business dya na ini Sranan. Bun furu kulturu fesa sa de di sa sorgu taki Sranan sa kisi wan motor, taki den sa boost en fu toerisme kon moro bigi, tyari moro moni kon ini a kondre. Efu wan pikin pisikontren leki Curaçao man du en, dan san na unu di abi bari moro furu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.